Maannakkut uani saqqummiinermi Safiri annerusumik iserfigineqartussartut paasisaqarfigisussanngorpat. Illit nunarsuatsinni siuariartornerpaanut ilaasunut peqataarusukkuit maannakkut tusarnaarluarnissat kissaatigissavara. Apeqqutissaqarullu naggataani aperinissamut periarfissaqarumaarpoq. Taamaattumik innersuuttigissavara apeqqutissaasinnaasut assigiinngitsut maannakkut allattullattaartuugukkit una saqqummiineq halv time missarpiaani sivisussuseqarumaarmat. Tikilluaritsi, malinnaalluarisi. Siullermilli eqqaasassagut tassaapput eqqumaffigisassagut assigiinngitsut. Uani eqqartorneqartut paasissutissiinertut taamaallaat isiginiarneqarnissaat naatsorsuutigiumaarpat. Minterinermut attuumassuteqarput taannalu teknikkikkut ingerlatsinermut aallaaveqartumik hardwareminngaanniit hardwaremut assigiinngitsut atorlugit, periarfissaq una saqqummiinermi ingerlanneqartussaavoq. Taamaalillutillu kryptop silarsuanut annerusumik tusagaqalaarsinnaanissat taassuma tungaatigut annerusumik ilisimasaqartariaqanngikkaluarlutit maanna tusarnaarsinnaanngorputit. Minterinermi piffissap ingerlanerani, tunisaqarnerullu ingerlanerani, affaannanngortitsisarnermi aamma uani eqqartorneqartut maluginiarumaarpatit. Kryptop silarsuani niueqatigiittarneq assigiinngitsorpassuartigut eqqarsaatersuuteqarnikkut imaluunniit assigiinngitsutigulluunniit annaasaqarsinnaanermut, annaasaqarsinnaaffiunera maluginiaqqissarumaarpat, taamaattumik innersuutigisarparput sapinngisamik sunaluunniit tunuliaqutaa iternga tikillugu misissorneqartarumaartoq. Stakerisinnaanermut periarfissaq aamma uani piffissap ingerlanerani iserfigiumaarparput. Qanormitaava isumaqartoq Safir aqqutigalugu stakerisinnaaneq? Uanilu siumut takorluukkersarinermut tunngatillugu siornatigut kisitsisit taakkununnga assingasut aallaavigalugit ingerlatsineq saqqummiinermi atorneqarumaarpoq. Sunaluunniit kryptop silarsuani digitalimik pigisat eqqartortillugit ajutoorsinnaanermut assigiinngitsorpassuartigut periarfissaqartuaannarpoq. Aningaasatigut ineriartornerit sunnernerujasuararsuupput, ullormiit ullormut procenterpassuarnik apparsinnaapput, aamma procenterpassuarnik qaffassinnaapput. Taamaannerisalu kingunerisarpaat inuit ilaannikkut salluliorlutik assigiinngitsutigulluunniit peqquserlullutik eqqunngitsunik saqqummiisinnaanerat taakku sillimaffigeqqissaarneqarumaarput. Ukulu pisiassat assigiinngitsut immikkuullarissuunera peqqutaalluni ataqatigiissaarneqarnerallu allaanerugami nalinginnaasumik niuerutigineqartartuninngaanniit taanna aamma mianersuut tassani ilaavoq. Illersorneqarnermut attuumassuteqartut kryptop silarsuani ilaasa tillinniarfigissallugit nuannarisarpaat, taamaattumik aamma taanna mianersorfissaavoq. Naggataatigullu market manipulation imaluunniit assigiinngitsunik eqqunngitsunik saqqummiilluni saqqummersitsisarnerit nittartakkat aqqutigalugit sukkasuumik pisiguit allatigulluunniit taava akeqanngitsumik tunineqarsinnaanermut attuumassuteqarsinnaasut taakku aamma mianersuussassorujussuupput. Taavalu cyber attack imaluunniit internetti atorlugu saassunneqarsinnaanermut assigiinngitsorpassuit aamma mianersorfissanik ulikkaarpoq. Taakkua mianersorfissagut siulliutilaarlugit ingerlaqqeriarta. Safiri aallarteruttorpoq. Tassalu ukioq ataasinngoriartorpaa Safirip ingerlatsinermini. Maannakkullu assigiinngitsut blockchain teknikkip iluani, tassa hubbit nammineerluni minterisinnaanermut attuumassuteqartut tassani pisiarineqarsinnaapput. Health-techimi aamma pisiassaqarpoq, piffissamilu tulliuttumi energy-techimi saqqummertoqarumaarpoq. Uumalu Safirip siunertarisaa tassaavoq nalinginnaasumik aningaaseriveqarnermut tunngassuteqartup kryptop silarsuaa, kryptomilu pissuseqatigiit ataqatigiissut økosystem ataatsimoortinneqarneq aatsaat iluatsileruttortoq aallartilaaginnartorlu aamma illit peqataaffigisinnaavat. Aningaasarparpassuarmillu niueqatigiinneq taanna imaqarpoq. Blockchain aqqutigalugu assigiinngitsunik periarfissat Zeniqip iluani maannakkut ingerlalereersut blockchainilu taanna inerisarneqaannavittussaq piffissami tulliuttumi aamma tusarfigissavat. Taamaalillunilu Zeniqip aqqutigalugu blockchaineqarnerani paasissutissat assigiinngitsut isumannaannerpaamik katersorneqartarput. Taakkulu qitiusumik inissisimannginnerat eqqarsaatigalugu nalunaarsorneqartarnerat pisisuminngaanniit pisisumut, nuussinerminngaanniit nuussinermut. Tamarmik kikkunnit takussaasumik aaqqissuunneqartarput blockchain peqqutaalluni. Ullormiit ullormut allanngoraatit aamma ersarissut takuneqarsinnaapput. Naatsumik oqaatigalugu isumannaatsuuvoq, sukkasuujuvoq, akikitsuararsuarmillu, piffissamillu, assigisaannillu sipaaruteqartorujussuulluni ingerlanneqartarpoq. Blockchain aqqutigalugu ingerlatsineq. Nunarsuatsinni blockchainimik atuisut amerliartuinnavipput. Aningaasaliiqarfiit, angallassinermut attuumassuteqartut, peqqinnissaqarnermut attuumassuteqartut, sillimmasiinermut attuumassuteqartut, nukissiuuteqarnermut attuumassuteqartut, illut, niueqatigiinnerit, nunat assigiinngitsut, aamma angallannermut attuumassuteqarsinnaasut. Binancep pisortaanera Changpeng Zhao oqarnikuuvoq blockchaini taamaalilluni internetiminngaanniit annerulerumaarpoq aamma tamanna qanilligaluttuinnarpoq. Nunarsuatta digitalinngortinnerariartornerani tassa ajugaasuujumaartut tassaajumaarput digitalinngortitsiartorneq, blockchain teknologiimik atuisuuneq naggataatigullu tokeniseerinermik assigiinngitsorpassuarnik suliaqarnermut attuumassuteqarsinnaasut. Zeniqip tamanna annertoorujussuarmik piareersimaffigereerlugu aallartisaruttorpaa. Naatsukullannguamik Zeniqip siunissaq pillugu apeqqutissarpassuit akissutissaqareersut aallartereernikuuai. Ajornanngitsuararsuuvoq kikkunnut tamanut piareersagareerpoq annerusumik kryptop silarsuani ilisimasaqarnissannik piumasaqaateqanngilaq. Illit digitalimik pingistit isumannaalluinnartumik aaqqissuunneqartussaapput. Aamma avataaninngaanniit iserfigineqarsinnaanerit ajornakusoortorujussuussaapput. Kryptop silarsuaa, aningaasaqarnerup nalinginnaasup silarsuaa, taakkua katerikkiartorneranni attuumassuteqartoq Zeniqip suliaasa pingaarnerit ilagivaat. Taamaattumillu Zeniqip ataani Safirillu iluani suliaqarneq soqutiginarluinnaqqissaartoq uatsinnut aamma kalaallinut tulluarsagaavoq. Kalaaliinnarnuunngilaq aamma nunarsuarmioqatitsinnut bankimik nalinginnaasumik atuinissamut periarfissaqanngitsorpassuarnik. Zeniq Coin piffissap ingerlanerani nammineerlutit Safirimi minting housemik peqaruit imaluunniit hubimik peqaruit Zeniq Coinsinik sanaartortartussaavatit. Qitiusumi inissisimannginnerani peqquteqartumik akiliuteqartarnermut attuumassuteqartut appasittuararsuupput. Aningaasarpassuarnillu milliardilikkuutaannik tokeniseerinermut tunngatillugu isumaqatigiissutit sorpassuillu ilanngullugit tassani Zeniqip piffissami tulliuttumi isumagiumaarpai. Aallartinninnut soqutiginarnerpaat tassaapput. Pissuseqatigiit ataqatigiissut Zeniqip maannakkut aallartisaruttugai amerlasuut aallartereersut tusarfigisussanngorpatit. Zeniqi nammineerluni hubeqareerpoq. Zeniqip swappia piffissami tulliuttumi aallartissaaq qaammatit ataatsimiissaata iluani. Debit card aprilip 15-ianni kikkunnut tamanut siammarsarneqarluni aallartittussaavoq pitaarusuttunut tamanut neqeroorutigineqartussaalluni. Stakerisinnaanermut periarfissaq aallarteqqammerpoq. Aatsaallu aallartisaruttorpoq. Periarfissatsialassuuvorlu aallartilaaginnarnerani aamma illit peqataassallutit. Zeniqip appia nammineerlutit mobilinni walletseqarsinnaanerit periarfissaavoq. Taannalu ajornanngitsuararsuarmik atorneqarsinnaalluni. Qitiusumi inissisimanngitsoq paarlaasseqatigiittarfik exchange aamma piffissami tulliuttumi nammineq Zeniqip blockchainiata ilaartornerani tassa qaleriissatut tulleriissaarneqarnerani pilersaarutinik ilaaginnarpoq. Qitiusumi inissisimanngilaq Zeniqip blockchainia. Aammalu Zeniqip blockchainianut attuumassuteqartoq Smart Chain piffissami tulliuttumi aamma aallartittussat ilagivaat. Taamaalilluni tusaasinnaasat malillugu Zeniqip pilersaarutai assigiinngitsorpassuit aallartereersut aallartilivittullu amerlasuupilussuupput. Tassungaannaq killinnavianngillat. Nunarsuatsinni tusaamaleqaleriartortut NFT, non-fungible tokens, piffissap ingerlanerani annertusigaluttuinnartussat, maannakkut aningaasarpassuarnik malitseqalereersut. Tassaapput qalipakkat eqqumiitsuliat digitalinngorlugit pissarsiarineqarsinnaasut. Imaluunniit arlaat pappiliaq nalilik digitalinngorlugu pigineqarsinnaasoq, non-fungible token. Tokeniserinermut attuumassuteqarsinnaasut, tokeniserineq isumaqarnarpoq kikkunnut tamanut piginneqataalersinnaanermut attuumassuteqarsinnaasut, digitalinngorlugit pigisinnaanerit, soorlu nukissiuuteqarnermut attuumassuteqartut, illussaarsuarmut attuumassuteqartut allarpassuillu. Taannalu aningaasarpassuarnik milliardilikkuutaanik naleqarluni niueqatigiinneq aallartereernikuuvoq. Uani eqqartorneqartoq Zeniq Technologies Dubaimi allaffeqartarpoq. Dubai nunarsuatsinni digitalimik aningaasaateqarnermut tunngatillugu qitiulluni inissikkaluttuinnarnera maannakkut piffissami tulliuttumi pisussaavoq. Taamaattumillu Zeniqip Dubaimiinnissaanut toqqammagu tupinnartuliaanngilaq. Zeniqip suleqatigisai assigiinngitsut aqqutigalugit virtuel IBAN-eqarnermut, tassa bankimut nalinginnaasumut silarsuarmut attaveqarsinnaaneq aamma ilaavoq. Taassumalu malitsigigaa debit card. Sanianiippoq takusinnaasarsi debit carditut sanianiittoq tassaavoq hubbi nammineerluni minterilluni sakkussiaq. Zeniq Technologies Limited 2018 pilersaarusiorneqarluni aallartikkami. 21-mi 24. maj aallartippoq Dubaimi akuerisatut. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani sukkasoorujussuarmik ineriartortunut ilaavoq. Maannakkorpiaq inuit 25 Dubaimi sulipput, nunarsuaq tamakkerlugu ineriartortitsisut 50 missaanniipput, sukkasuumilli ineriartortut oqaatigereerparput. Kunngikkormiut ataqqinnassusillit Sheikh Zayidikkut aamma uani suleqatigiinnermi peqataasuupput, pilersaarusiornermilu peqataallutik. Assigiinngitsut taassuma iluaniittut uani Safir aamma saqqummerpoq. Safirip Zeniqillu isumaqatigiissutaat tassaavoq Safir aqqutigalugu Zeniqip pigisaanik siammarsaasinnaanermut isumaqatigiissut immikkuullarissoq pigineqarpoq. Taamaattumillu uani marluk qajusut tusarfigisussaavatit Zeniq aamma Safir. Nunarsuatsinni United Arab Emirates piffissaq tulliuttoq blockchainip silarsuaanut, tassa digitaliusunut aningaasanik pineqartunut, qitiulluni inissikkiartornissaa naalagaaffiup nammineerluni anguniagaanut ilaavoq. Taamaattumik Dubaimi inissisimanera Zeniqip Safirillu tupinnaquteqanngilaq. Nunarsuarmi qitiuleraluttuinnartussaammat. Zeniqip blockchainia qitiusumik inissisimannginnami assigiinngitsorpassuarnik piginnaasaqarluni nassataqareerpoq. Ulluinnarni inumminngaanniit inummut nuussiniarnermut akunnermiliuttoqartarneq atortarpoq nalinginnaasaq. Zeniqilli blockchainiani taamaattoqanngilaq. Inumminngaanniit inummut imaluunniit suliffimminngaanniit suliffimmut toqqaannaq nuussisinnaaneq ajornanngitsuararsuarmik ingerlanneqarsinnaavoq. Tassami Zeniqip exchangea sekundimut 50.000-inik nuussinerit naammassisinnaavai. Aamma blockchainit assigiinngitsut akimorlugit suleqateqarsinnaavoq Ethereum blockchainia, Tron blockchainia, Binance blockchainia, allarpassuillu blockchainit taaneqarsinnaasut tamaviisa akimorlugit suleqatigisinnaavai. Kiisami ilumoortoq qitiusumik inissisimanngitsoq immikkuullarilluinnartoq poortueqqaarnissamut periarfissamik atuisuunngitsoq aallartisaruttorpoq. Zeniq hubbia tigussaasoq imaattutut iPaditut pajaaq imaluunniit tabletitut pajaaq isikkoqarpoq. Taassumalu piginnaasai allarluinnaaginnarput. Digitalimik aningaasaliornermut attuumassuteqartunik suliaqarsinnaavoq masternodemik imaqarami. Ullut tamaasa Zeniq coinsinik minterisinnaasoq nammineq sanaartorsinnaavoq. Taakkulu piffissap ingerlanerani masternodeni allani ilaartorneqarsinnaanera periarfissaq ammartussaavoq. Zeniqillu coinia nammineerluni tokensinik allanullu paarlaasseqatigiinnermut atorneqarsinnaasunngortussaavoq. Isumannaatsorujussuarmik aaqqissuussaavoq internetsimut attaveqarnera aammalu coinsinik sanaartornera immikkut tamarmik aqutsisoqarmata. Avataaninngaanniit iserniarfigineqaraluaruni allatigulluunniit ajornartorujussuulluni. Zeniqip appia illit nammineerlutit mobilit walletitut atorsinnaalissavat, tassa digitalimik aningaasinik taama tassunga inississinnaavat. Ullormiit ullormut piffissaminngaanniit piffissamut nalinginnaasumik bankiminngaanniit imaluunniit kryptop silarsuaanut nuussinermi taanna atorneqarsinnaavoq. Ajornanngitsuararsuuvoq illit nammineerlutit taamaalillutit aningaasivit mobilernut inississinnaavat. Digitalimik pigisatit bankimilu nalinginnaasumik atortarsimaguit tassunga tamarmik nuussorneqarsinnaalissallutik. Debit card tusareerparput piffissami tulliuttumi saqqummertussaavoq. Ulloq pissarsiarnikuusarput kingulleq tassaavoq aprilip 15-ianni nunarsuaq tamakkerlugu. Maannakkut inuit misilittaasut misilittaanerminni paasisaat pitsaangaarmata sukkatsinnikuuvoq saqqummernissaa. Aprilip 15-ianni naatsorsuutigissavarput takkukkumaartoq. Akiluttuararsuarmik nuussinermut tigusinermullu akiliuteqartarput nunarsuarput tamakkerlugu akuerisaasuulluni. Internettikkut pisiniassaguit, bilitsiniassaguit imaluunniit bankimi nalinginnaasumik attaveqartissagukku suna tamarmi piareersimareerpoq. Uanilu taanna itinerusumik iserfigineqarsinnaavoq. Toortagaalunnguit toortaannarlugit suna tamarmi ajornanngitsuaqqamik aaqqissuussaavoq Zeniq appiani. Kinaassutsimut uppernarsaat IBAN-i atussappat, hubbilu atussappat taakkua kinaassutsimut uppernarsaat tassani atorneqarsinnaavoq. Illit nammineerlutit kryptomut adressikujuit allallu tassani piumasaqaateqanngilaq, kopeerisaqattaarlutit pinissat toortaannguit toortalaaginnarlugit aaqqissuussaareerami. Taavalu stablecoinitut atorneqartoq uani tassaajumaarpoq Eurocoin. Swappi piffissami tulliuttumi aallartittussaavoq. Tassa paarlaateqatigiittarfik, taarsiisarfik, aggortitsisarfik aallarteriarpat taamaalilluni aamma suna tamarmi ajornanngitsuararsuarmik Zeniqip iluani aaqqissuunneqarsinnaalissaaq. Zeniqip exchange-ia tamanit allanut naleqqiullugu akikinnerpaajumaarpoq. Pissutigalugu blockchainiminngaanniit blockchainimut suleqateqarsinnaanera tamarmi aaqqissuussaaraarami. Eurocoin stablecoinitut atorneqartussaavoq. Taamaalillunilu stablecoinimik atuisuunermi aalajangersimasumik akiliutaasartoq nuussinermi 0,01 euroinnaavoq allanik annertoorujussuusinnaasarmat. Kryptonik allanik paarlaasseqatigiinnissamut, coinsit tokensillu tamarmik piareersimareerpoq. Ukiorpassuarnilu piffissami tulliuttumi pitsaanerpaanut ilanngunnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Soorlu pitsaanerpaat qulit akornanni pingajuattut inississinnaanissaa piffissami tulliuttumi ilimagineqarpoq. Nammineerluni coinsit, Zeniq coinip nalinganut qaffassaataasinnaanissamut assigiinngitsorpassuarnik peqquteqarpoq. Nalunngereerikkagut takoriartigissuarput taaneqartartut paarlaasseqatigiittarfiit. Ethereum blockchainianiittoq Uniswap paarlaasseqatigiittarfinnut tusaamaneqarluartut ilagivaat. Binance blockchainiippoq PancakeSwap. Taamatoqqinnaaq aamma paarlaasseqatigiinnermik suliaqartuusoq. Uniswap atussagaanni Ethereum aallaavigalugu ingerlatsiffiuvoq. Nalingalu ukioq aallartiffianinngaanniit 15-iminngaanniit siorna maajip 12-iata tungaanut nalingat qaffakkiartornerat takuneqarsinnaavoq. Binance blockchainianiittoq PancakeSwap aamma taamatoqqinnaaq. 17-imi aallartinnerminngaanniit 21-mi maajip 12-ianut nalinga aamma tassani qaffakkiartortoq takuneqarsinnaavoq. Aprilimi Zeniqip coinia nammineerluni listerneqarpoq. Taamaalillunilu saqqummeqqaarneraninngaanniit nalinga appasittuararsuunikuuvoq. Ullumikkut 0,35 euro missaaniippoq. Taamaattumillu nalinga qaffakkiartuinnaavittussaasoq piffissami tulliuttumi naatsorsuutigiumaarpat. Nalinganut qaffaasussat, qaffannerani peqqutaasussat assigiinngitsut uani tusaareerpagut. Nammineerluni blockchaineqareermat. Tokensit coinsillu assigiinngitsorpassuarnik tamanut piareersagaareerpoq. Ethereum aallaavittut atorneqannginnami akiliutit appasittuararsuussaapput sukkasoorujussuarmik nuussinermik periuseqarpoq. Taamaalilluni tokeniserinissamut suliniutinik assigiinngitsorpassuarnik piareersagaareerluni. Smart Chain tassaaginnarpoq assigiinngitsut isumaqatigiissutit atsiorsinnaanerannut tunngassuteqarsinnaasunik suliaqartoq aamma piffissami tulliuttumi saqqummertussaavoq. Taakkununnga malitsigisussaavaat nunarsuatsinni aningaasarpassuarnik malitseqarluni tassalu tokeniserinermi assigiinngitsorpassuarnik suliaqarsinnaanermut ukiuni tulliuttuni 2027 tikinnissaata tungaanut aningaasat milliardilippassuit atorneqartalerumaartut World Economic Forum naatsorsuutigivaa. Ilaatigut allaat eqqaaneqarluni ullumikkut Googleip nalinganinngaanniit 74-eriaammik annertunerujumaartoq imaluunniit Coca-Colap nalinganinngaanniit 285-eriaammik annertunerujumaartoq. Soorliuna tokeniserisariaqartugut. Ja. Assigiinngitsunik peqquteqarpoq. Suliniutit aningaasalersorneqarsinnaanera ilaannikkut ajornakusoorsinnaasarmat inuppassuarnut siammarneqarpat tokeniserineq aqqutissaavoq. Uagut inuit nalinginnaasumik inissisimasuusugut taamaalillutik suliniutit assigiinngitsunik peqataalersinnaassaagut ajornanngitsuaqqamik. Piffissap ingerlanerani suliffeqarfiit akornanni aningaasarpassuarnik sipaaruteqarfiusumik ingerlatsisinnaanermut aamma periarfissaq aallartittussaavoq. Kikkunnillu tamanut takussaasumik piffissamik sipaarfiusumik blockchain aqqutigalugu tamanna takuneqarsinnaasumilluunniit malinnaaffigineqarsinnaasumilluunniit inissinneqartussaanera tassani iluaqutissartalerujussuuvoq. Tokeniseerneqarsinnaasummiuk suusoq tassa illuusinnaapput, nukissiuteqarnermut attuumassuteqarsinnaapput eqqumiitsuliat allarpassuillu, patentit, licensit, suleqatigiinnissamut, sullissinissamut isumaqatigiissutit, nerisassanut tunngasut aammalu aningaasaqarnikkut pigisat nalillit sorpassuilluunniit tokeniseerneqarsinnaalerumaarput. Zeniq Coin tusakkat killilimmik nunarsuaq tamakkerlugu sanaartortoqartussaavoq. Taamaalillunilu tokenip imaluunniit Zeniq Coinip piumaneqarnera annertoorujussuanngortussaavoq piffissami tulliuttumi. Taannaasussaavoq piffissap ingerlanerani nalingani annertoorujussuarmik qaffatsitsisussaq. Piffissap ingerlanerani tassaavoq time halving. Coinsiliorsinnaanerput hubbi atorlugu piffissap ingerlanerani affaannanngortarumaarpoq. Taamaakkaluartoq nalinga annertusiartuinnavittussaanera eqqarsaatigalugu ulloq manna coinsiliagut nalitusiartuinnavittussaapput piffissami tulliuttumi. Tunisat 1000-ikkaarlugit aamma sales halving ingerlanneqartartussaavoq. Tunisoqartillugu tokensit ullormut sananeqarsinnaasut ikiliartuaarujoortarput. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani tokensit imaluunniit coinsit sanaartorneqarsinnaasut ikiliartortillugit Zeniq coinip nalinga annertusiartuinnavittussaavoq. Piffissami 18-iminngaanniit naammassineqareersimasut saamiata tungaanut takuneqarsinnaapput allaqqasut delivery. Zeniq appi aallartippoq 21. 22 aallarteruttorpoq. Zeniq hubbi maannakkut inunnut tamanut attavilersinnaanera piareersarlugu aallartippaat naammassilerpoq aamma. Debit card takkutiliivippoq. Qaammatini tulliuttuni smart chainip aallartinnissaa naatsorsuutigissavarput. Tokeniserinermut isumaqatigiissutit assigiinngitsorpassuit siulliit atsioqatigineqareersut, atsioqatigiissutigineqareersut ukiup affaani siullermi takujumaarpagut. Swappi aamma ukiup affaani siullermi takujumaarparput. Beta versionilu Zeniq Exchange-imut attuumassuteqartoq ukiup naannginnerani takujumaarparput. Suli allarpassuarnik pilersaaruteqarpoq. Qanittukkut pilersaarutit naammassineqartut 1 procentiinnaat aatsaat takuagut. Suli pilersaaruterpassuaqarmata. Taamaattumik tusaasinnaasat malillugu Zeniqip coinia tassaalertussaavoq nalitusiartuinnavittussaq piffissap ingerlanerani. Assigiinngitsunik tunuliaqutaraamik tigussaasunik. Illussaarsuarnik attuumassuteqartunik isumaqatigiissutinik assigiinngitsunik peqareerpoq. Suliffeqarfiit digitaliimik piginneqatigiiffigisinnaasagut aamma pigereerpai. Taamaalilluni nalinga qaffakkiartuinnavittussaavoq. Qaffakkiartornissaanut aamma peqqutaasut tassaapput exchangeqarnera. Blockchainillu allarpassuit akimorlugit niuerutigineqarsinnaanera. Taakkulu peqataaffigigaanni aamma illit pissarsiffigisinnaavat. Namminerlu hubbimik peqaruit, ilaannikortannguamilluunniit peqaruit, ullut tamaasa coinsiliortarnerni. Taamaalilluni Zeniq coinip nalinga qaffakkiartuinnavittussaalluni. Tusaareerparput piviusumik tunuliaqutaqarluni saqqummerpoq. Coinsit piumaneqarnera annertusiartuinnavittussaavoq. Aatsaannguarlu taakkartukkagut, debit cardeqarneq, hubbeqarneq, nammineerluni appeqarneq, tokeniserinissamut isumaqatigiissutissarpassuit, allarpassuillu takkukkumaartussat, Zeniq coinip nalinganut qaffakkiartortitsiumaarput. Safir aqqutigalugu illit pissarsiarisinnaasat uani saqqummerput, taakkulu annerusumik takusinnaavatit safir.com iserfigalugu. Kinaluunniit akeqanngitsumik aallartissinnaavoq. Piumaguillu minterisinnaanernissamut periarfissat naatsukullannguamik iserfigilaassavagut. Hubbi iluitsoq taakkartorneqartoq aatsaannguaq siuliani 2000 euro ataatilaannguarlugu akeqarpoq. Taannali piumanngikkaanni assinganik piginnaasaqartoq qitiusumik inissisimasoq tigussaasumik peqanngikkaluarlutik 1499 euroqarpoq. Piumagaannilu ilaannikortanik pisisoqarsinnaavoq 100 eurominngaanniit 800 euro tikillugu imaluunniit amerlasuukkaarlugit pisinermi 330.000 euro atorneqarsinnaalluni. Assigiinngitsunillu suleqateqarneq aallartereernikuuvoq. Zeniqip piffissami tulliuttumi atsioqatigeernikuusai, piffissami kingullermi atsioqatigeernikuusai soorlu tassaapput Tupan. Tupanni maannakkut decentralized finance token. Green, tassa orpippassuaqarnermut attuumassuteqartoq maannakkut iserfigilaassavarput. Amazonip orpippassi digitalinngorlugit agguataarneqarnikuupput, illillu periarfissaqarputit Amazonasimi nunaminertami peqalernissanni. Taamaalioruit peqaleruit aningaasat kaaviiaartinneqartut taqqamani orpippassuarni inerititseqqinnermi atorneqartussaapput. Taamaalilluni nunarsuarmi piumasaqaatini annerpaat USA-minngaanniit piumasarineqartut SEC tassanngaanniit aqunneqartut allaat Tupanip naammassereernikuuai. NFT-nngorlugillu suna tamarmi tunuliaqutserlugit ingerlanneqarmata ajornanngitsuararsuarmik aamma illit taakku peqataaffigisinnaavatit. Taakku saniatigut aamma suleqatigineqalereersut ilagisaat tassaavoq Avinoc. Avinoc allannguineruvoq ullutsinni nutaalianngoriartortumik timmisartuussinermi annertoorujussuarmik allannguisussaq. Taamaattumillu Avinocip soqutigineqarnera annertoorujussuuvoq. Piffissaq tulliuttoq illit uani peqataanerni Avinocit iluaqutigalugit aamma saniatigut isertitaqarfigisinnaanerit iserfigissavarput. Avinoc tokeni assigiinngitsorpassuarnik tunuliaqutaqarluni nalilinnik saqqummernikuuvoq, timmisartoqarpoq, timmisartoqarfiit, timmisartuutileqatigiit, pilersuisuusut, billetsit, kinaassutsimut uppernarsaatinullu allarpassuarnullu attuumassuteqartut taassuma iluaneereerput. Taannalu aqqutigalugu illit periarfissaqarputit maannakkut peqataaffigisinnaassallugu stakerisinnaanermut periarfissatsialassuaq. Stakerinermi kryptonik tassa uninngatitsinermi stakerinermik taaneqartartoq. Piffissami tulliuttumi isertitaqarfigisinnaavat tupinnaannartumik iluanaarfiusinnaasut ukiorpaaluit siumut isigissagaanni. Maannakkut iserfigeriartigu Safir aqqutigalugu suummi taava ukua periarfissaasut. Safiri aaqqissuunneqarnera, aningaasarsiorfigineqarnera maannakkut tusarfigisussanngorpat. Recommendation marketing, tassa innersuussilluni nittarsaassineq uani nunarsuatsinni amerlasoorpassuarnik atorneqartoq. Aallaavigalugu ingerlatsineruvoq. Tassa innersuussilluni nittarsaassisarpugut Safiriminnga suleqatissarsiornitsinni. Safiri oqaatigineqareerpoq aamma Dubaimi inissisimasuusoq. Safirillu Dubaimi inissisimanera tupinnaateqanngilaq. Qitiusumik blockchaineqarnermut kryptop silarsuanut attuumatillugu Dubai qitiulluinnarluni maannakkut inissikkiartuleruttorpoq. Safirilu aqqutigalugu assigiinngitsunik pisiassanik peqarpoq. Blockchain tech iluaniittut aatsaannguaq taakku akiitaajoqpagut, hubbit pissarsiarineqarsinnaasut ilaannakortallu allarpassuillu. Energitech piffissami tulliuttumi saqqummertussaavoq. Health tech maannakkut ataasiinnarmik peqaraluarluni piffissami tulliuttumi aamma ilaartorneqarumaartut takujumaarpagut. Qanoq illuamita Safiri iluanaarfigisinnaavara? Siulleq tassaavoq Unilevel, inuit ikkutat nammineerluni ikkussukkat taassumalu ikkussugaat ilai ilanngullugit level 15 tikillugu pissarsiffigisinnaavat. Killiffiillu aalajangersimasut tikikkaangakkit benefitsinik pissarsisartussaavutit, tassa akissarsisartussaavutit. Naggataatigullu bonus pool pissarsiffigisinnaavat. Taamaattumik Safir aqqutigalugu innersuussilluni nittarsaassineq pingasoqiusamik aningaasarsiorfigineqarsinnaavoq kikkunnut tamanut ajornanngitsuaqqamik aaqqissuussaagami. Unilevel eqqarsaatigalugu level 15 tikillugu pissarsisinnaavugut. Illit toqqaannartumik ikkutatit level 1-imiipput. Uuma ikkutai level 2-miipput, uumalu ikkutai level 3-miipput, ammut level 15 tikillugu. Toqqaannartumik ikkutavit arlaat pisippat, ilinnut 10% toqqaannaq nakkartinneqartartussaavoq. Uumali ikkutaa pisippat ilinnut 7% nakkartarumaarpoq. Uuma ikkutaa pisippat ilinnut 5% nakkartarumaarpoq. Level 15-imi 0,5%-iinnarmik aningaasartaqaraluartoq piffissap ingerlanerani suleqatigisat amerliartortillugit. Taamaalilluni piffissap ingerlanerani inuit nalulluinnakkit aningaasarsiorfigillattaarsinnaavatit illit aamma taanna peqataaffigisinnaavat. Akeqanngitsumik aallartikkaluartilluunniit. Killiffiit aalajangersimasut killiffigigaanni, killiffiillu angunissaanut piumasaqaatit maanna tusartussanngorputit. Aallartikkuit level 1-imi inissisimassaatit. Tassani piumasaqaateqanngilaq ilinnut toqqaannaq ikkussisimanissat aamma tunisaqarsimanermut piumasaqaateqanngilaq. Level 2 angussagaanni minnerpaamik tunisaqarsimanissaq 100 euro nalinganik piumasaqaataavoq. Illit pisisinnaavutit imaluunniit toqqaannaq ikkutavit arlaat pisippat level 2-mi inississaatit. Level tullianut pissaguit toqqaannaq inuit marluk ikkussimasatit pisisimasariaqarput. Tamarmiullusi suleqatigiillusi illit toqqaannaq ikkussimasatit taassumalu ikkussimasaat ilai ilanngullugit 1500 euro nalinganik tunisaqaruit. Taamaalillutit 15 euro siullertut pissarsiassat pissarsiarissavat. Tullia pissarsiassat 75-imiippoq, piumasaqaatai toqqaannaq inuit sisamat ikkussimasat pisisimasariaqarput. Suleqatigiittullu tamakkiisumik total sales 5000 euromiippoq. Ruby angussagaanni inuit arfineq-marluk toqqaannaq ikkussimasariaqarput. Suleqatigiittullu 10.000 euro nalinganik tunisaqarsimanissaq piumasaqaataavoq. 300 euro bonusisiassaavoq. Bonusisiassat ataani takuneqarsinnaapput. Qulaatungaanilu inuit qanoq amerlatigisut ikkunneqarsimanissaat ersippoq. Inunnik 12-inik piumasaqaateqarneq Double Rubyminngaanniit Black Sapphire tikillugu atuuppoq. Taamaallaat allanngorartut suleqatigiittut tunisat nalingi qaffakkiartortillugit taamaalilluni bonusisiassat qaffakkiartorput. Tamakkiisumillu ammut tamaat naammassigaanni inuit 19-it pigilersimagaanni toqqaannaq tamarmillu akiliisimappata 50 million euro nalinganik tunisaqarsimaguit ilinnut 2,5 million euro tunniunneqarumaarpoq. Bonusisiat tamaasa ilanngukkaanni utimut 4,6 millioner euro pissarsiarineqarsinnaavoq career benefitsiminngaanniit. Bonus pool iserfigilaariartigu naatsukullannguamik nassuiassavarput. Bonus poolip naatsorsorneqarneranut qaammammi ataatsimi sinneqartoorutaasut soorlu marsimi sinneqartoorutaasut 10%-i kingullermi naatsorsorneqarmata ulloriaatilinnut agguaanneqartussat inummut ulloriaatilimmut ataatsimut, ataatsimut ulloriaatilimmut 23 euromiippoq. Imaappoq Rubymiikkuit uani qaammammi 23 euromik akissarsisimassaatit. Marlunnik ulloriaateqaruit 23 euro marloriarlugu, quleriarlugu, 20-eriarlugu, allaat 500-eriarlugu pissarsiarisinnaavat. Qaammatip tullia, una qaammat naariarpat naatsorsuineq ingerlaqqissaaq, ullorissap nalinga naatsorsorneqassaaq, qaammatip tulliani akissarsiassatit taava paasissavatit. Killiffimminngaanniit killiffimmut, Rubyminngaanniit qaammatini arfinilinni tulliuttuni qaammamusiaqarnissat angusinnaavat. Tullianut ingerlaqqinnissannut qaammatit arfinillit ataappagit, qaammatit arfinillit nutaat aallarteqqissapput. Qaammatit arfineq-marlunngorpata, arfineq-pingasunngorpataluunniit uani killiffiit appariartorfiunngitsumik utaqqerusaassaaq suliaqaqqinnissavit tungaanut, taamaalillutit uani aallarteqqissinnaanerit naatsorsuutigiumaarpat. Ajornanngitsuararsuuvorlu. Uani ingerlatsinermi landing page-eqarnermut periarfissaq. Tamani periarfissaqarpoq. Illit aallartikkuit, illit innersuussillutit aallartikkuit, Safirimut tunngassuteqartoq landing page nassiussinnaavat. Oqaatsit assigiinngitsut sisamat atorlugit. Tyskisut, tuluttut, spaniamiitut, russisullu. Zeniqi aamma taamatoqqinnaaq. Illillu innersuussileruit link kanaaneereerpoq. Tamarmik aaqqissuussaareerpoq illit nammineerlutit piffissami tulliuttumi landing page-imik sananissaq piumasaqaataajunnaarluni. Unalu saqqummiunneqartoq soqutigigukku iliuusissat tullertassaalerpoq, uunga saqqummiinermut aggersaasorisat imaluunniit immiussamik takutitsisoq. Oqaloqatigiuk ilinnut qanoq ililluni ajornannginnerusumik aallartittoqarsinnaanersoq. Taannalu peqatigalugu pisiassaq ilinnut pitsaanerpaaq tulluarnerpaaq eqqartorsiut sunaanersoq. Coinsiliornerimmi piffissami tulliuttumi naleerukkiartornavianngimmat killormut nalitusiartuinnavittussaammat. Taamaalillutit iluatsitsillutit namminersortuaqqatut aallartissinnaanerit aamma ilinnut periarfissaalluarmat. Naggataatigut oqaatigisinnaavarput maannakkut piffissanngorpoq illit nammineerlutit aningaasaqarnerpit aqussinnaanngorsinnaanissaa. Neriuppugut piffissami tulliuttumi suleqataalerumaartutit. Kalaallit amerliartuleruttorpugut nunarsuarmioqataanerput tassuunakkut aamma takutikkiartuaarlugu. Qujanaq malinnaagavit, apeqqutissaqaruit immiussineq naammasseriarpat aperinissaq periarfissaajumaarpoq. Qujanaq malinnaagavit.